na mofönu-fönu manö ndra guru, tandra guru da'ö omasi ia berhasil ami. Tapi na itaria ba khöma banyak suara, lalua ba dasa. Na fawea-wea guru, lamane, "Owöhö guru hö." Mangawuli ba nomo, "Yo, mama so guru da'ö, nege owöhö." Jadi so ba nomo. Fawea-wea manö. Imane le satua, "Ya'ia mbe owöhö guru hö göi." Bersyukur ita, Bapak Ibu guru ibalio ononia nono da'ö, ifökhöi högönia nono da'ö. He marase ia. Laŵa manö dalimö yö sökhi. Mege ba nomo khöda lua mai, na so nonogu ndra'odo andre, ka tölu fakhe zi akhö. Sagu khöma wangu-wangu sura sara. Sura hurufo A. Lö irongo mege kete-kete yö. Tapi kenapa mereka bisa? Ini karena Bapak Ibu guru. Ya. Karena usaha Bapak Ibu guru, tenga börö wa'atua-tuara. Karena usaha mereka menjalankan tugas, menjalankan amanat si no i'oroi khöra Lowalangi. Enoni ira, möi ira enoni ba ndraonoda. Da'ö wa harus göi sebagai orang tua bersyukur ita so nifotöi guru andre. Tapi tidaklah mudah mempertanggungjawabkan nama guru. Abua göi guru da'ö. Andrö tenga so guru tuo, so guru sile, so guru da'ö, guru wanagö. Tenga sambua döi, so guru wanagö, so guru fakawa göi. Ifahaö ndraono fakawa. Apalagi ada ese, akan tua-tua ese ndraono. Na örö-örö ifahaö feföna na matua sambua zai, wae tefakawa ibu da'ö. Tenga saröra me famahaö ya khöma. Malah alua ba da baga-baga lagu. Sebenarnya itu sangat penting sebenarnya sebagai orang tua. Ba da'ö perhatianda ba nonoda. Da'ö zi tobali tanggung jawabda. Ta'aratomi da'ö nibe'e ndra gurumi. Ya. Mirorogö, ya, mirorogö, ya. Fondrorogömi nogu, ya'ia da'ö mitohugö nasa zekola. Minönö ena'ö nasa oya haratomi. Karena mencari ilmu itu adalah merupakan suatu hal yang sangat-sangat bagus, sangat mulia. Dalam awal buku andre, ira Bapak Ibu guru, buku adalah gudang ilmu. Gudang ilmu. Da'ö wa mombaso ndraono ba nomo. Tenga ha ba zekola. Sebagai orang tua, tadidik ndraonoda mi'ombaso. Ya, tadidik ira tenga ha sekola zodidik. Kalau kita mau anak-anak kita berhasil, didiklah anak-anak kita menurut kehendak Tuhan. Itaria ba ginötö andre dania göi, ta'ikuti manö hadia zomasi ndraonoda, na ituko-tuko manö hape ofeta bözi fulu bözi felezara, lau manö. No alua nifotöi, abeku. Tenga ha ba da'a alua, no alua sa'ae ba zahatia ita. Awena SD alua duria da'ö. Hana! Börö perkembangan maju da'ö mege. Lö ta'ila takontrol ndraonoda, ono matua ba ono alawe. Sehingga lö möi ba dödöra didikanda, tenga da'ö ni'era'erara. Hadia ni'era'erara i? Ya'e Facebook. La'ila fa Facebook. SD, SD ini, Bapak Ibu, orang tua, ya'ami satua ndraono, ena'ö mi'ila. La'ila fa Facebook ndraonoda. La'ila fa WA, yakin ami. Ya, na midudu khöra HP, la'ila. Anak saya baru 3 tahun, dia tahu. I'ila fa YouTube. Apalagi ba YouTube da'ö ina, ama ina. Ba da'ö zi lö sökhi ba YouTube da'ö. Da'ö bözi nonomö, lö mate ia foma ue da'ö. Da'ö iŵa'ö wangazökhi ndraono, bözi-bözi. Da'ö wangazökhi ndraono bözi-bözi. Iada'e famareta no iŵa'ö mebe perlindungan, tebai lakete ndraono. Lahaja ndra guru ba zekola, taroma li Lowalangi manö, i'ajari ita, ena'ö tola tabe'e khöra degu-degu, tabözi ira, tafake nue ba wamahaö ya'ira. Tenga tabunu, no pernah umi ba si felendrua. Na kecuali, na ilauti na kekerasan Bapak Ibu guru, awena tola memberontak ita sebagai orang tua. Selagi itu ta'ila didikan baik, sekedar cubitan, sekedar tamparan itu, lö mate ndraonoda. Tapi oya ba danö niha da'e, oya sa'ae nifotöi sanahi-nahi. Sangalungalui tanö. Ö'abölö satua andre So'aya, öbe'e khöra göi howuhowu ba lala halöŵöra, ena'ö tola ladukung ndraonora andre, ba wanohugö sekola, ba jenjang lebih tinggi lagi, he ba SMP, he ba SMK, bahkan perguruan tinggi, ena'ö tola So'aya, lafatenge ndraonora, me moguna wa'atuatua andre, me no amaedola manimani sebua böli ya So'aya, harato sebua böli ba wa'auri ndraono, zi no manöndra fa'atuatua ba zi otarai Lowalangi. Andre ya'e fönau ira So'aya, faduhu dödöma, ya'ugö sa'ae zondrorogö, ya'ugö zokubaloi, ba same'e fa'ohahau dödö, ba fa'atuatua ba ndraono andre, ba zi sanowu fo'ikuti ujian. Si manö göi komite So'aya, sebagai mitra sekolah ira, öbe'e khöra wa'asara dödö, hadia zinangea göi la'adönia'ö ba zekola andre, ena'ö tobali manö pendukung ira Lowalangi ba zekola andre ba nahia da'e. Da'ö ni'ohe ba tanö fönau So'aya, andrö ba zi ma'ifu tö dania, matohugö rangkaian acara, kata-kata sambutan nibe'e ba ndraonoma andre, ya monahia ba dödöra Lowalangi, hadia nifa'ema ndra satua, hadia nifa'ema ndra guru awö ndra para undangan ba ira toko, ena'ö lö tebulö latanögö ba dödöra, ba lafatoutou tödöra bongi ma'ökhö. Si manö göi Lowalangi, melalui kesempatan da'e, lö olifuga ma'ohe tanö fönau, ya'ia göi ngaluo sebua khöma ba zi mahemolu mbanua, pesta demokrasi nifalua ba negara Indonesia. Ma'andrö wa'adi Yesu, öfahuhu'ö pesta demokrasi mahemolu So'aya, melalui pemilihan, he ira caleg kabupaten kota, ba si manö ba provinsi, ba DPR RI, DPD, dan bahkan pemilihan kepala negara, hulö fa'amaga mamane, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si mane ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Khöma si ogi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre, ya da'ö khöma horöma si mane fangefa'öma, sala ba zi sala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba gafökha, he khöu mbanua, awö wa'abölö, awö lakhömi sökhi. Mitema howuhowu, ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebu'ö dödönia khömi, ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e khömi wa'ohahau dödö, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu Bapa, terima kasih. Ba fefu. Tola mudadao. Kita pada acara keenam, yaitu kata-kata sambutan. Bagian A mewakili Bapak dan Ibu Guru oleh Bapak Guru kami, yaitu Bapak Warta. Kepada Bapak kami persilahkan. Ba fatalua fangesa wa fehede, khöda talifusöma Bapa dan Ibu Guru, minta izin do salahini ita, ba wama'ema kata sambutan andre. Sofana wawaita ma'afefu, ya'ahowu. Salom. Nifosumangema Bapak Kepala Sekolah dan beserta Bapak dan Ibu Guru, nifosumangema Bapak Ketua dan pengurus komite SD Negeri Lakha. Ena'ö baga. Sehingga na ha tölu fakhe lafahaö ami ba SD-da, mandrege kelas tölu ena'ö awö kokoh nasa ato ndra sinian. Sehingga ena'ö ami ba SMP na ha tölu fakhe, agak manaere dania nomo da'ö. Na ibarat nomo ena'ö labango. Jadi, ya'ami ira noma, ya'aga Bapa dan Ibu Guru andre, no sa'o-sa'oi dödöma wamahaö ya'ami. I'otarai kalaisara mege 6 fakhe ami ba da'e. Fefu wa'erege dödöma. Ya. Fefu wa'erege dödöma, famahaö si no mabe khömi, fa'atua-tua si no maŵa'ö khömi, fotu si no maŵa'ö khömi, eluahania mabe saohagölöma, ba harapanma göi khö ndraonoma. Mibali'ö ia sinanö si sökhi. Ya. Mibali'ö ia sinanö si sökhi ba wa'aurimi. Ena'ö tola dania motöla, mobulu, ba mowua si sökhi 10 tahun ke depan, iŵa'ö Ibu Pendeta mege. Lebih kurang 1 juta labe khömi hadiah. Ba manörö ena'ö sa'ae törögö fasibo'o. Demi, ba na so nitöra ma'andrö wa'ebolo dödö, ndra satuama ma'afefu, owai ita, ya'ahowu. Kasih kata sambutan dari Bapak Guru kami, yaitu Bapak Gonta, Kepala Sekolah SMP Negeri 2 Tuhemberua. Sekarang kita lanjutkan bagian D, vokal grup kelas 6 yang berjudul Möi Sekolah. Kepada teman kami kelas 6 kami persilahkan. Terima kasih vokal grup dari kelas 6. Para awama komite, da bersama-sama da tasampaikan sambutan khö ndraonoda ma'afefu. Yang kami hormati Bapak Kepala Sekolah, yang kami hormati Bapak Ibu Guru, yang kami hormati pengurus komite, yang kami hormati orang tua siswa, dan yang kami banggakan dan kami cintai seluruh anak-anak kami kelas 6 yang hadir pada saat ini. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana pada siang hari ini kita berkumpul di tempat ini yang sangat bahagia, walaupun cuaca tidak mendukung, tapi kita bersyukur bahwasanya cuaca ini adalah bagian dari berkat kepada Tuhan.